Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu Yesu Hkristu a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Nu a hkritung kaw na ya dai ni ndai hkying ten du hkra ngwipyaw hkam kaja hte asak hkrung shangun ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, asak hkrung lam nnan hte ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hte rau lakawn wa ai Karai Kasang a mying ningsang gaw, htani htana prat dingsang a nga u ga, ngu nna Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe shawng nnan e shakawn shagrau mayu nngai law. Karai Kasang a mungga hpe hkam dat hkam la nga ai amyu wunpawng sha, ji nban ramma shadang sha ni yawng hkra mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hta kalang mi bai jawm myit yu let, asak hkrung lam hta kalang mi bai gaw gap la lu na matu, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 25, daw kaji 30 kaw nna 34 du hkra hti nna anhte rau sha jawm myit yu n-gun la ga. Dai hkyeng ai si ngai hpe araw shangun e, ngai ba la ni ai, ngu wu ai. Dai re ai majaw, shi hpe Edom ngu nna shamying wu ai. Shaloi Yaku gaw, dai ni jang na a hpulat aya ngai e dut ya da e, ngu wu ai. Esaw gaw, ngai si wa magang ni yang me, nye a hpulat aya ngai hpa di na a ta? ngu wu ai. Bai Yaku gaw, rai taw, dai ni jang ngai e dagam da e, ngu wu ai. Dai majaw shi dagam nna Yaku hpe shi a hpulat aya dut kau da wu ai. Shaloi Yaku gaw Esaw hpe muk hte sapre shat mai jaw wu ai rai nna, dai lu sha nhtawm shi bai rawt hkawm wa wu ai. Shing rai, Esaw gaw shi a hpulat aya hpe n gawn n sawn di kau wu ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re majaw, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw langai hkrai hpe chye na hkawn hkrang jahpaw jahprang ya u ga law. Amen. Ya anhte hti mat wa ai mungga gaw, Isak a kasha Esaw hte Yaku a lam rai nga ai. Esaw ngu ai wa gaw kahpu, kabu hpa rai nna, shi gaw ndai nam shan ashu ashan ni hpe e tam ai jaw gawng kaba mung rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Israela amyu sha ni hta e manu shadan dik ai gaw, ndai nambat langai na kasha alat magam hpe grai manu shadan ai. Kanu kawa ni lu ai sali wunli yawng gaw kasha magam hpe jaw ai rai nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, dai shani gaw Esaw mung shan n lu gap sam ai. Grai bu ba let nam kaw na wa ai ten hta e, Yaku gaw grai mu ai si mai shadu taw na masa sa dai gaw e, hpa baw nga yin grai hkyeng ai da. Hkyeng ai si mai da, hkyeng ai si mai, ngai hpe araw shangun rit, ngai hpe jaw sha rit, ngai grai ba taw nga ai, ngai hpe jaw sha rit law, ngu tsun ai shaloi, ndai Yaku ngu ai wa gaw grai bawnu sam ai wa re. Ning re ai ten hta ngai hpa baw, shi kaw na hpa baw ahkun ye la dat na ngu hpe, kalang ta nan shi gaw myit ai, kalang ta myit ai, kahpu aya hpe shi grai ra ai, kahpu grai tai mayu ai, shaman chyeju grai lu mayu ai wa rai nga ai. Dai shaloi e, shi grai kan si taw nga ai ten hta e, Yaku gaw tsun dat ai shaloi, Esaw gaw, e, ngai hpe jaw sha lit law, ngu shaloi, e, ding nga yang gaw da, he, nang na kahpu aya chyawm ngai hpe jaw taw, ngai nang hpe ndai si mai jaw sha na de ai, ngu na tsun ai ten hta, e law, ya ngai jahkring mi sha si mat wa na she re gaw, hpulat aya ngu ai hpa baw di na ma ai, la u law, la u law, ngu tsun ai shaloi, e, dai gaw rai sai, rai taw da, atsawm sha tsun u da, ngai hpe dagam da u, dagam u da. Dai shaloi Esaw mung, e law, e law, nang dai a jaw sha rit law, ngai dagam na law, la u law, nye kahpu aya nang la kau, nga na tsun dat ai hte, hpu alat aya hpe e, ndai Yaku hpe dut kau ya sai da. Dai hpang e, Esaw hpe Yaku gaw dai sape simai hte e, shi hpe e, muk hte sape simai hpe jaw sha nna, dai jaw sha ngut jang, shi matut hkawm ra de bai hkawm mat wa sai da. Esaw gaw shi a hpulat aya hpe n gawn n sawn rai na, di kau nu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ya dai ni sharin la mai ai lam gaw, Karai Kasang Esaw hpe kaba la ai hpulat aya, manu shadan dik ai hpulat aya hpe jaw da nga ninglen, shi manu n shadan ai. Hpa mung n re, jahkring mi sha hkru lu na dai shapre kawk ni hte shi a kaba la ai hpu htum ai Karai Kasang manu shadan ai hpulat aya hpe galai kau nu ai. Rai yang gaw, anhte a asak hkrung lam hta ya dai ni, ndai hkan nau a lam hpe hti la shaloi, anhte hpa baw gaw gap la mai ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw nang ngai langai hkrai hpe hpulat aya ngu ai yawng hpe jaw da ai. anhte hpe Karai Kasang anhte a manu dan ai prat hpe jaw da ai, ahkying aten hpe jaw da ai, anhte hkum gawng shingyan hpe jaw da ai, n-gun atsam hpe e jaw da ai. Rai yang gaw, anhte a Karai Kasang anhte hpe jaw da ai prat hpe Esaw zawn rai na, hpa mung n re ai lam hte galai kau nga kun? Ya dai ni nkau mi, Karai Kasang a manu dan dik ai prat, anhte hpe jaw da ai prat hpe tsa hte galai kau ai. Manu dan ai prat hpe kani hte galai kau ai. Manu dan ai prat hte pyaw hpa lam hte galai kau ai ni law law nga ai. Nkau mi, Karai Kasang jaw da ai manu dan ai prat hpe, numsha ni nga yang mung, manu dan ai, Karai Kasang manu shadan da ai tinang a prat hpe, jahkring mi na pyaw mayu ai, jahkring mi na manang ni zawn e nga mayu, bu ai, hpun mayu ai a majaw sha, numji tai mat wa ni mung law law nga ai, hkyen mat wa ni mung law law nga ai, lasha ni ndai hte maren, tinang manu dan ai ram a prat hpe, hpa mung n re ai, jahkring mi na pyaw hpa lam a majaw sha, tinang a prat sharun mat wa ni law law nga ai. Ndai lam ni gaw Esaw hte bung ai, Karai Kasang manu shadan da hpulat aya hpe shapre gawm ni hte, tinang hpulat aya hpe n gawn n sawn di na galai kau ai re ai. Dai ni gaw dagam dala hkrum ging ai, ngu na. Ya dai ni nang ngai dai zawn e hpulat aya hpe shama taw ni tai nga kun? Ahkying aten, Karai Kasang ahkying aten, Karai Kasang nang hpe ahkying aten law law jaw da sai. Dai ahkying aten ni hpe nang hpa baw lam kaw shama kau nga kun? Hpa mung n re ai, pyaw hpa lam kaw ahkying aten hpe shama kau nga kun? Myit mada lam n nga, pandung mung n nga, gade ai matu mung akyu n rawng ai masha tai nga let, dai hpulat aya hpe ahkying aten hpe shama kau ai wa nang ngai naw tai nga kun? Asak kaba tim, mahkrum madup law law nga timung, kaja wa hpulat aya hpe dut sha kau ai kanu kawa ni mung law law nga ai. Tinang prat hpe manu n shadan ai, Karai Kasang jaw da ai ahkying aten hpe manu n shadan ai, dai gaw hpulat aya dut sha kau ai, tinang hpulat aya hpe n gawn n sawn galaw ai ni re, ya nang ngai dai zawn e tai taw nga kun? Karai Kasang jaw da ai anhte a hkum gawng shingyan, anhte a prat hpe gara lam kaw galai kau nga kun? Karai Kasang gaw anhte hpe manu dan ai hpulat aya, Karai Kasang gaw manu dan ai anhte a prat hpe jaw da ngu ai gaw, ahkying aten prat, anhte hpe n-gun atsam, hpaji bawnu, myit chye myit jan, hkum gawng shingyan jaw da ai ngu ai gaw, mungkan ga a hten mat, run mat, za mat na kaw sha jai lang na matu jaw da ai n-gun atsam n re, nang ngai dum ra sai. Esaw zawn rai na, jahkring mi sha kan hkru na matu, Karai Kasang nang hpe ngai hpe ya du hkra asak hkrung da n re. Jahkring mi sha mungkan ga hta nga pra let, kan hkru lu na matu, kan na matu, kan na matu, kan na matu, ja gumhpraw tam ra, kan na matu, tsun mayu, kan gaw nbau hkum bau ngu tsun mayu n re. Nang asak hkrung ai, nang ja sutgan tam ai gaw Karai Kasang a hpung shingkang a matu rai u ga, Karai Kasang a arawng a matu rai u ga, Karai Kasang a mying ningsang a matu rai u ga. Anhte gaw shat sha na hkrung nga n re, hkrung nga majaw sha re. Karai Kasang a matu nang galoi mung asak hkrung nga jang, Karai Kasang hpung shingkang matu asak hkrung nga jang, nang sha na matu gaw Karai Kasang lajang da ai. Hpa majaw, Karai Kasang mungga hta tsun da chyalu re, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi nanhte hpe ra ai lam kahtap jaw na tsun da chyalu sha re. Dai majaw, anhte asak hkrung na matu gaw Karai Kasang a matu, Karai Kasang a hpung shingkang a matu. Dai majaw, anhte hpe jahkring mi sha mungkan ga hta manam tai nga ten hta, anhte hpe asak jahkrung da ngu gaw, anhte hpe atsam jaw da ai, ahkying aten jaw da ai, anhte hpe n-gun atsam jaw da ngu ai gaw, kaman lila mungkan ga hta hten mat, run mat, za mat na kaw lawm mat na matu sha n re. Nkau mi tinang n-gun atsam hpe hpa mung n re kaw shama kau ai. Samsun n-gun grai rawng ai, hpa mung n re Delila kaw sum mat ai. Dai zawn re ni n tai u ga, na a prat dai hpa mung n re salik kaw sum mat ai n tai u ga, hpa mung n re pyaw hpa lam kaw sum mat ai wa n tai u ga, nkau mi, numsha ni, lasha ni, sumtsaw kaw tinang a prat hpe, hpulat aya hpe dut sha kau ni law law nga, sumtsaw a majaw prat jahten kau ai, ahkying aten shama kau ai, hpa mung n re mungkan a pyaw hpa lam kaw shama kau ai, dai ni gaw hpulat aya hpe n gawn n sawn galaw ai ni re. Nang ngai ya dai ni dum hprang ga, mungkan ga hta ya dai ni du hkra anhte hpe asak jahkrung da ai gaw, jahkring mi sha, tam lu tam sha na, kan a matu sha nga na si mat wa lu na matu n re. N grin ai ndai hkumhkrang, n grin ai Karai Kasang jaw da hpulat aya, ndai n grin ai hkumhkrang, ndai n grin ai ahkying aten, Karai Kasang jaw da ahkying aten aprat, n-gun atsam hpe jai lang nna, htani htana grin ai lam hpe chye tam la na matu, Karai Kasang anhte hpe asak jahkrung da re hpe nang ngai dum ra sai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang jaw da ai hpu hpu lat aya ngu ai, anhte a n-gun atsam, anhte a ahkying aten, anhte a prat, anhte a hpaji, anhte a bawnu myit chye myit chyang, anhte a asak hkrung lam yawng gaw, majoi mi re, kaw shama, jahten, shabyak, shamat, jahtum, ayai kau ai ni n tai u ga, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, Karai Kasang a arawng a matu, shapraw lu ai ni she tai u ga, ngu nna Karai Kasang a tengman ai mungga hte n-gun jaw mayu nngai law. Madat hkam la sai ni yawng hkra rai timung, Karai Kasang jaw da ai hpu lat aya ngu ai hpe, hpu lat aya ngu ai n-gun atsam, hpaji, anhte a n-gun atsam, anhte a ahkying aten, anhte a prat hpe manu shadan let, asak naw hkrung shamu shamawt nga ahkying ten hta, grau nna Karai Kasang a hpung shingkang a matu asak hkrung chye ai ni tai u ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na chyeju hte matut nna hpring tsup nga u ga law.